kan. Iya. Nah, begitu ado Pak Chandra ngajak aku hijrah kan, melok aku ni, jadi melok lurus jadi kan, melok ibaratnyo tu memang tidak gawe yang tidak lagi nyentuh-nyentuh hal-hal yang mak mano, mak mano yang merugike wong kan. Iya. Nah, melok situ terus kan berhijrah kan. Mungkin dak setuju kan, wong ni nyingok aku besorban, make jubah kan. Nah, dak setuju mungkin. Jadi diejek wong dikit-dikit dengan, "Kau Ustaz," katanya. "Gorengan, Tad." Dikolai wong kan. Aku ni masih kutahan. Sampai malam-malam tu. Sampai malam dio tu kan ketemu samo aku pulo. Jadi dio ni minjem motor kawan aku tu lah. Jadi malik aku tadi ngapo dak ke kawan aku, ngapo malik ke aku? Nah, Kak. Nah, Kak. Iya, mek itu kan. Balik. Jadi aku ngomong gini aku, ngapo dio, apo dio salah aku je kan. Aku dak ngomong samo kau je, langsung nak nyabut ke gerepu dengan aku tu. Iya. Jelas aku balik, kumbek pedang, ku kapak. Nah, sudah ku kapak tadi, mak ngomong tu, dio tu nak ngelapor ke Sekta Kertapati ado kasus, kan? Iya. Nah, itu nak ngelapor ke Tabes ini, ado kasus jugo, mak ngomong tu nyiram wong cukup marah, kan? Lapor, ya? Dak ngelapor, ngelapor ke Polda dak katek saksi, jadi dak. Malam tu? Nyingok aku tadi ngomong tu laju cak, apo? Cak santai ke masjid solat kan. Itu azan gawe aku cak santai. Nah, mungkin wong tu kan ibaratnyo ku permaluke kan, setidak-tidaknyo kan cak bebas yang sudah ngapak cak lemak ni kan. Jadi digiring bapaknyo aku ni, aku seberang sini nak pergi solat maghrib tu, bapaknyo seberang sano. Sudah. Bingung aku ni, dai. Balik aku ni yang ngindari balak tadi kan. Keluar lagi. Dijingoknyo lagi oleh bapak. "Tunggu kowe." Iyo, tunggu, tunggu je. Oh, dikejar bapaknyo. Iyo, tunggu eh. Jelas bapaknyo balik. Ngembek, dak tahu ngembek apo, pokoknyo naik motor. Jelas aku nyembrang, aku tu nyembrang ke lorong keluarga ketemu tu. Anaknyo. Ketemu dengan Adit tadi nunggu pasien tadi kan, oleh jualan sabu kan. Nah. Nah, jadinyo itu tadi dak ngomong lagi aku, dak tebeng aling lagi begitu. Nah, ini dio jak lagi. Bae aku pegang kursi langsung tu jam tu kan. Pisonyo dari mano, Ko? Piso tu memang lah anti-wanti, ibaratnyo tu lah, ibaratnyo daripado aku didului wong kan. Piso dapur tu lah aku bawa. Tiap kali solat kau bawa piso? Iyo, tapi kalu aku solat, aku taruh dalam beduk piso tu. Ya, korban kemarin terjadi tiga dan satu dan tiga yang mana korban meninggal dunia. Kejadian di lorong keluarga di Kertapati. Untuk motif nih? Motifnya, ini sudah perselisihan korban dan tersangka, karena memang sudah memiliki dendam sebelumnya. Sehingga pas kemarin ada keributan, terjadilah penusukan oleh tersangka terhadap korban yang menyebabkan korban meninggal dunia. Yang sering dibully itu benar?